Vay birayê min ê delalî, ma ewro koyê Nemrûdî ser o. Gameka verin roj awan bi. Na milet qandê coy ama temaşe kiro. Yo. Ama burada yürüyorlar. Ama burada. Ayağım takıldı oraya. Gel bakalım. No heykelo merd Antiochos. Dur ben çekeyim. Berdê 2675 serrî vey viraşto. Enê mardimî dawo viraşten Antiochos. Pîyê ci Mithridates. Mithridates dide, maya ci Laodite. Pîyê ci Îranij, maya ci Meqedon. Nê mardimî eno tumulus dawo viraşten. 90 serra mard o. Eno tumulusî inka 50 metre yo. Verî 70 metre falan bîyo. Ju Dörner. Amerîka arkeolog amaya, zerrê ney aşana, tenî 25 metre kadar amo war. Nê heykelî tiya. Hakikaten tiya dinya zî heşt tenê antîqey cay estê, harîqey cay estê, nû jî îna mîyan dir o. Tê turîstî tey bol rî yabancî, ecnebî. Yanî Makedon, İngiliz, Fransız. Bu terasını görmeyen varsa gitsin, biraz sonra kapatılacak. He. Uyarı verelim, sonra gitmedik demeyin. Evet. Bak misafirimiz var. Tamam Kerem. Allah'a emanet, yolun açık olsun. Yanî mezelê Antîokosî jî nê tumulusî bin dir o. No çaqil verdê 2070 serr. Kakuçana şikito, tewrana, haqîbana dînda tiyay ser no viraşto. Destê însanan viraşto. Nê sî tiyayê. Feqet qatê sî diramî estê, mesela o qarşîya. Ê 3000 metre cêr ardê, raver ardê, sî diramî. Înan ra jî heykelî viraştê. Hakikaten bol cayê weş o. Her kesî rê tavsiye keno wa bêrê tiya. Tey bivînê. Nê şima eşeno, nê mesela goşandê heykelana qulî viraştê. Nê qulana darî kardê pa, çengilê îştê ci hewadayê. Da artık zê maqara çî viraşto, hewadayê. Yanî ya quwetê pirtanî ya, yanî ez ê vajim tirkî, vanê yel değirmeni ya winî, ya jî maqara însana dest çarrawa nê hewadayê. Naye ra.